vaqtı pek yaman ağır künler bar edi. Mışıqlar, köpekler, maşinalar dibinde vu-vu-vu-vu, qartlar ağlay, balalar çuvulday. Quşlar da biznen beraber. Bütün areket bizim qaya, köy eki qayanıñ ortasında, ortasında, a o areket, bilmeyim, o eki qayanıñ ortasında pek yaman şuvuldadı, pek yaman qorqtıq. Картины бесчеловечного выселения крымских татар до сих пор перед глазами Ваита Мухтарова. Ваит Ага родился в селе Айсерец под Судаком в 1934 году. Он помнит каждый уголок родного села, а также каким было его детство и жизнь в довоенном Крыму. Bir budaş yüzüm, sarımsaq, ot. Ne verse onı aşarız. No, ana-baba sofraya oturmayınca bir bala oturmaz. A böyle tögerek nemiz bar edi. Keñiz balalar dese, ana-babañ keldi, balalar toqtañız, qollarını yuvay. Yuvdı keldi, buyurıñız balalar dedi, bir dua eter edi. Başladı qaşıma. Öyle tez babam köyde snabjenets edi. 12 yıl magazinleri şey taşıdı edi. Bu evlerniñ arasına saqlanma oynar edik. Başqa şey yoq. Klub yoq. Klubda kino sesi çıqmayan bir özbek kinosı kördim. Başqa şey yoq. Soñra böyle çıqırçıqlar, top çıqırçıqlar yapar edik. Onı böyle tığırtıp oynar edik. Kimin de yuvasına tüşse, o alıp saña ursa, sen qozlaysıñ. Yaşavış Qırım yahşı, pek yahşı, no, Qırımda yaşavuş başta qıyın edi. Sen bir adam arqasına 40 kilo yüzüm alıp ketip, çöle, qara suv, Nijnogorskıy, Pervomayskiy barıp satıp kelese, onda 40 kilo alıp ketse, 40 kilo da bu yana alıp kelecek. Помнит Ваит ağa и годы оккупации. Rumeyler bir afta oldı, anamın maqasını aveli yüksüreyler. İne batmasa, abını batıraylar. Onı qışla, qışlada aldı qoydı cöbüne. Anamnıñ yüzügini alıp qoydı cöbüne. Настоящий ужас начался в ночь на 18 мая 44 года, когда девятилетнего Ваита с матерью и младшими братьями и сестрами выгнали из родного дома. Men eki kün aldım, bir tüş kördim. Tüş kördim. Soñ anam, Alla ramet eylesin, erte öldi. Ne oldı balam dedi. Ana bir tüş kördim dedi. Ya nasıl tüş dedi. Men dedim bir poyezd keldi, etip bir zil çanağına tüşti. Soñ bir daa tüşti. Vay dedi, tüşüñ yaramay amma dedi, bir qart qasaba bar edi, Molla Amet ağanıñ avratı. Böyle mennen bir apaqay edi, qonşumız. Bizde evler bir-bir üstüne edi de, o bizim töpemizde otura edi. Soñ bardıq, Vay Refqa dedi anama, balam tüşü yaramay. Saat ekide bu bu usta da bekirdi, a biz magazinçiklar açtıq. Oraya kelip aylanıylar. Yani bizim orada da biz oturuyoruz. Toplandı maşinalar. Vay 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 Areke tüşti. Emine abla Quran aldı, sazda tutıp köterip attı komandir. Bu barıp şapkalı, o bir de alıp bir de köterip. Ay balam dedi, oy dedi oğlan, anam, bizi de öyle yapacaqlar dedi. Çapa-çapa kettik, evge kirdik, başladı urbalarnı toplamağa. Soldat keldi. Davay, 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 şundan anam bir daa balalar başladı areket etmeye. O soldat qoydı köşeye vintovkasını. Anama yardım etti. Со станции в Кефе жители Айсереза погрузили в вагоны. В пути они пробыли 18 дней. Tuz yoq, suv yoq. Ana, qomşudan suv al bir krujka, a onı teneke taptım men, alıp kelem. Anam teneke dedim, a balam işte, üstüne qoydım, po vagonam, vse. Un da yoq, bir şey yoq. No bereydi, şorba bereydi, no bir suv. Семья попала в Узбекистан, в город Каттакурган, откуда позднее крымских татар расселили по колхозам. Kattakurganda bizim köydeşler 30 köyünden Toqlu, Hapsudan bar ediler onda. Bir tükânda turdıq. Halq başladı suv içey, bulanıq suv. İçen hastalandı. Ölenler çoq oldı. Eki kün, üç kün yoq. Yanımızda bir uzbeçka bar edi, pek yahşı edi. O, sığırı bar edi. Anamnı kelip, Selâm aleyküm dedi. Aleyküm selâm, dedi anam. Vay, musulman eken de bular dep, o amancıq non alıp keldi, çay alıp keldi, aşadıq, anamnen dost oldı. O pek yardım etti bize. В ссылке приходилось жить впроголодь в страшных условиях. Bizde anda 50 dane deportirovanlarğa ev yaptılar. O evde pencere yoq, qapı yoq, emcem stolar edi. Bir pıçağı bar edi, anam dedi, bay dedi, bar dedi, bir tayaq alıp kel, qamış yığ, pencere yapayıq. Çirkiler aqşam olsa, o bitleri körseñ, a böyle yorğan abeletseñ, bir avuç bit. Но самым тяжелым испытанием в жизни Ваит-ага стала смерть близких, когда ему было всего 12 лет. Dört qardaşım, anam oldı. 28 kün işte. Olarnı men kömdim. Ваит Мухтаров не смог получить образование, окончив только три класса школы. После войны его с младшим братом отыскал отец, призванный в трудармию, и забрал детей в Тулу. В ссылке Ваит-ага стал тренером по национальной борьбе «Куреш», чему он посвятил много лет своей жизни. Plotnik çalıştıydı. Soñ küreş pek sever edim balalıqtan. Mencesine usul, yahşı usullar, kontrpriyom. Eger sen usul bilmeseñ, какой какой сильный не был, o seni aldatır. Mence öyle. Küreşken bala em küçlü olacaq, em reaktsiya хорошая, kontrpriyom yapmaya. В 90-м году Ваит Мухтаров вернулся в Крым. Он часто бывает в родном Айсерезе, не пропускает ни одной встречи односельчан. من مدينة رجل قيل قوم التابر مرسل يسلكم عندكم مقتدون ve جميع الأولياء والمسلمين والحمد لله رب العالمين. Ana bu hatım duası. Evi bozdular. Onıñ taşlarınen ev qurdılar. Nu, azbar, azbar tura. Важным событием в жизни стало паломничество в Мекку. Ваит-ага живет в селе Джанатай, близ Акмесджита, где благодаря его активности и усилиям была построена мечеть, в которой он многие годы был имамом. Şimdi halq cami kelip başladı. Bizim camimizde 10 lira adam olur. Şimdi üç sıra. Вернувшись на родину, Ваит Мухтаров остается деятельным и активным человеком, которого отличает неравнодушие ко всем событиям, связанным с его народом. Его, обладателя колоритной внешности, не раз приглашали на съемки в кино. Никуда мы не уедем. Лучше убейте здесь. Ну, вам виднее. Где лучше? Sıralandım, oturdım. Ведущий keldi. Дядька, dedi, сколько лет вы dedi, работаете dedi, актером? Да какой актер? Я dedim, простой тренер. Сегодня Ваит Мухтаров счастлив жить на родине, ценя каждый дарованный Всевышним день. У него четверо детей, 14 внуков и правнуков. Их, как и всю молодежь, он наставляет любить Крым и свой народ. Qartlar ürmet etsinler, balalar çağalarını östürsünler doğru yolnen. Şimdi camiye kirsem bir danesi tatarca bilmey, biri tatarca laf etmey. Ana tili, ana tili. Ürmetlik, yahşılıq yoq olmaz, yamanlıq silinir kiter. Onıñ içün yaşlara sağlam olsunlar, işkir olsunlar, işten qorqmasınlar, barğan yerlerinde özlerini köstersinler.